ale i tak dawno temu, za grami, strefami, też wieloma osiedlami, to sobie mały pięknowy królikiem, który streszczał noła i księżyczka, on już jest strefany na grę. Mamy im tak powiem, zawsze widział tutaj czerwony, gdy wolę czerwonica, którą dostała jedynie z nich od tej ukochanej babci we wschodzie. A oto ona, właśnie już przyjadę szkoły. Wychorowy kontroli. Czeka właśnie na doktora, który biega właśnie na polu. Grandma, how are you?
No, very well. I have to say that. Oh no, how can I help you? Can you do the shopping for me, sweetheart? Of course I can. Do you think we're not? My darling, is there a red riding hood? Mama spakowała jedzenie dla babci do kosika i zawołała kapturka. Prosiła, aby zaniosła go do babci. Tata przerwał czytanie ulubionej gazety i przestrzegł kilka rzeczy w całej zębie. Widzę red riding hood, red riding hood, red riding hood. Here, this is the bucket we put for your grandma. Take the bucket and go to the grandma's house. What can the dog eat in the house? A lot of delicious things. Pork soup? Sausages? Can I eat the dog? No, of course, you can. It's not for you. Be careful in the woods.